Аьлча АллахӀ Дела а воцчу кхечуьнга кхайкхар церан бух хӀун бу хаьий шуна? Церан бух бу сан дас дина, сан варас дина алар боху. И бу церан бух. Амма вай къоме ахьа даьккхича, вай къомехь маца доладелла АллахӀе ца кхойкхуш кхечуьнга кхайкхар? 200 шо ца дузу. 200 шо ца дузу. Цул хьалха хилла дац вайна юкъахь и хӀумаш. 200 шо хьалха дӀадоладелла ду, АллахӀ Деле воцчу кхечуьнга кхайкхар, дехар. Масала, я хьажега, я Ӏовдега, ткъа тӀаде кхайкхар кхин а герга ду. ТӀаде кхайкхар цхьа уггар дуккха цхьа 70 шо бен иштта кхин хан яц. Цул хьалха хилла ма дац и хӀума. Мичара даьлла шуна АллахӀ Дела воцчуьнга кхечуьнга кхайкхар, дехар? Ткъа ислам дин хьадиъна вай элчанера ахьа аьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, 400 шо хьалха дуьйна ма ду. Ткъа цул хьалха муха баьхна нах? И нийса хилча, и АллахӀ Дела воцчуьнга кхечуьнга дехар нийса хилча, ткъа цул хьалха хиллачеран мила хилла кхойкхуш, церан цхьа а хилла ма вац. Цо ма гойту тӀаккха хӀара лелош дерг а нийса ца хилар. ХӀара 200 шо ма дац эцу нахе кхойкхуш хилла. Цо хӀун гойту? Цул хьалха баьхначара хьаьнга кхайкхина? Вийца вуй шу цхьа а вац. Цо хӀун гойту? И лелош дерг нийса ца хилар. Цо хӀун гойту? И лелош дерг ширк хилар, цхьа а бух боцуш. Хьуна хӀара мичара даьлла аьлча, сан дас, сан дедас, сан дедедас лела, ворхӀе де тӀе а ца кхочу иза. ХӀунда аьлча варас лелийна олу, варас лела ца дина, хӀунда аьлча хӀара хӀума юкъадаьлла 200 шо дац, ткъа варас кхин хьалавоьду. Уггар дукха виъ, масала, я пхиъ да воьдура, ворхӀе де тӀе баккъал ца кхочуш иза. Цо хӀун гойту? Аша лелош дерг бидӀат ду, амма дин чуьра ара волуш долу. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات. Юха шайна дешча АллахӀан аяташ билгал даьхна долу, хӀайна, хӀай, хӀара мегаш дац леладан. ХӀинца олу: «ولا تدع مع الله أحدا», боху Дала. Шена гергахь цхьаьннга, цхьаьнга ма кхайкха, олу. Аьлла аят далийча, я хьадис далийча, цара хӀун олу? «تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر». Церан яхьаш тӀехь хьуна дуьхьало хуьлу боху, хьуна реза бацара, цӀе ло уьш, холчу хӀутту уьш. Новкъа догӀу царна. Ахь шайна цхьа вон хӀума дуьйцуш санна. ХӀайна, хӀай, АллахӀ Дела воцчуьнга кхечуьнга ма декъа аьлча, царна новкъа догӀу иза. Цара юха хьуна тӀе цӀе кхуллу, хьо и ву, хӀара ву, важа ву, дора ву, бохуш. Хьо цхьамма ваийтинарг хуьлу, хьо цхьамма эцнарг хуьлу, хьо цхьамма вохкавелларг хуьлу, жуьгташ эцна ву хьо, жуьгташ ваьхна, жуьгтий ма бац тавхьид дуьйцуш, жуьгтий Дела цхьаъ вар дуьйцуш бу. Жуьгтий шайн ницкъ ма бу, ширкал, керстаналла даржош бу кху дуьнен тӀехь. Ткъа хьоьга нисса АллахӀе кхайкха боху, хьуна мичахь гина жуьгтий АллахӀе кхайкха бохуш? Хьуна мичахь гина жуьгтий АллахӀан хьукам леладе бохуш? Хьуна мичахь гина жуьгтий АллахӀан герга гӀо бохуш? Хьуна мичахь гина жуьгтий нисса АллахӀан тӀе товжа бохуш? ТӀаккха-м уьш Дела цхьаъ вар, тавхьид кхайкхош ма хуьлу. Дац дера и жуьгтий хӀума, вац дера жуьгташ ваийтина. АллахӀ Дала боху аьлла хьуна аят ма ду дуьйцуш. Цуьнан маьӀна кхечу кепара долуш ма дац. «ولا تدع مع الله أحدا» боху, АллахӀ Делаца чохь са долу а, доцу а, дика а, я вон а волу цхьаьллиг цхьаьнга а ма кхойкхийла, нисса цхьана АллахӀе кхойкхийла боху ду-кх. «ولا تشرك في عبادته أحدا» боху Дала кхечанхьа. Цхьаьллиг цхьаъ а шен декъашхо ма войла, войла ахьа Ӏибадат тӀехь. Ткъа «الدعاء هو العبادة» боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхайкхар, я АллахӀ алар, иза Ӏибадат ду.